Hello guys, I am Vin. And we are VinVan. So for today's vlog, andito kami sa Emoh Ruo. Yan o, pang 6 packs. So yan lang meron sila. Bed. Tapos Chantal is here. Hello guys. Then nandun yung mga siblings. Si Miko, si Christine, kasi nagluluto. Yan o. Yun. Tapos may pakalan sila. Tanananan. Punta tayo ng beach. Beach, guys. Dun, dun, dun. Let's go! Dun, dun, dun.